tauta e le whaapopoina le ao Iova ia le mawhaora. E le tuturi foi o na talinga ia le mawhaafunga. Le ao le nao le tua o mawhai o na tātou toi maua le nei whelo inga fia le nei tai ao. E uina iai whaafita audi o le soifuanga e a whea e le savalinga o lana whanau. I tai whaafitai le ao te tai o le atua ua mawhai o na tātou toi maua le nei awanoa. Na ia te aude o le awa ma le whaaloalo e whaatalofa whaafeilo e atuai. Te tai Aoao le Galuega sunga a pasa wili ma le whaletua whaapea le no whaaro. Fia foi whaafeilo e atu te tai o le Galuega ma le kalesia Aoao i o na tūlanga tofi. O mawhai o na maua mai le nei SAUNIGA e ala i le tātou SAUNIGA o le nei Sapati. E ofo alofa foi ma whaatalofa i tupu mahee o uo mai masani o sio tātou tunu o i Samoa. O mawhai o na whaafonga mai le nei tai ao e ala i le nei SAUNIGA tāua o le nei Sapati PAIA o le atua. A velo leo le Faafeiloaiga e tuai ma whaatalofa tuai i le mamalu Amata e fia o e o mawhai o na maua mai le nei SAUNIGA. Le tātou tāpo i atu ma vi ia le atua i lona vi inga o SAUNIGA.
tātou te taro. Lo mātou ta mai o i le langi. A o mātou sauni e sue ina lau fionga e ala le sona. Sauninga o le ao sai le nei tai au. Mātou ole anganga pa ia fio mai. Na ia whaamatala loto i whina ngalo ma whaamoe moe. Sauni ai mātou mo le aso wa lata tere mai. Le aso e te fio mai ai. Whaamanuia le whaafonga. Alo nuu whaiona whaafonga mai i no leo i le nei tai au. Ona o Yesu ua ole mo mātou te talo tuai. Amen. O tātou le sona i le tai au nei. Na moa mai se manatu e whautu i ai se whaau. I le poto Solomona po le tusi a whata oto. A o lona mta upo e Sefulu mane ono. A o le whai upo e iwa. Whaapea na whaitawina. E whiri le loto le tangata lonala. A o Yehova na te whaatonuina le me ui ai o ia. E whiri i le loto le tangata lonala. A o Yehova na te whaatonuina le me ui ai o ia. Le ainga o le tua tātou mafutanga i le nei tai au. Whaafutai le tua. Wa manino le whiau o le tai au nei. E iei le awala ua whaatonu ai le tua e savavali ai lana whanau. Ai whaitau tu se Jeremia mta upo e lua Sefuluaiga whai upo e Sefulutasi. Tau tino le tua o te manatu i le manuia ai leo le malaia. Whetalai e sui ane Sefulu whai upo e Sefulu na usau ina i ala tau maua le ola. Ma ola tini e lawa. Peitai. E iei le whiau o le tau nei, tusi lean ta vea ma tātou maua utu. E ui le ala, wa whatatia le tua, ma le naunau ta ingo le tua, ia manuia le tangata, ma ola i le ola e whawau. Peitai. Whai meire upo le tuspia, e whiri le loto le tangata, lona ala. O le ala tapenanga le tua, o le ala whaatonunga le tua, mo ona tangata, ia Faapitoa ala se tautalanga i le tai au le nei, le kale sia muri le tua, lea ua filfilia i oe. Filfilia i au. Le SISDAC, le kale sia sfitu al toe fio mai, sa motu totasi, o whelava e maua mai eilo leo, o lea ua whaatonu le tua, ua whata oto le ala fua, ma o mai le ala le manuia, mo ona tangata, peitai. O le manuia, o le ola, e whaalango lango i le whiriwhilinga le loto. A le whamaitus paia e whiriwhiri le loto le tangata, lona ala. No whautuina leo le whiau le tau nei SISDAC, le ka le sia le tua, o lau whiriwhilinga e te olai. O lau whiriwhilinga o te olai. O lau whiriwhilinga e te oti ai. O lau whiriwhilinga foi o te oti ai. O tātua iei teimi winga, ma teimi whainga tā o le olanga. Tātua iei le teimi whai o whainga mea le toa. Le tioa whai mair whautuanga le apostolo Peteru, i o tō whautauta ma mātala. Le anga o tātua iei le ngā taanga o mea uma. O le ua whaita tō mōna whili, ua whialurua ia Pese le ona tangi, e sa ili se tasi e aina ia. Le kale sia le tua. E reo to e nofo satani ana awala. Ai o lau whirwhilinga e te olai. O lau whirwhilinga o te olai. O na taua leo le sona le tae au le nei. E toe whamanatu ia te oe. E ui le awala, e ui le tapenanga le tua lea watu ina maila na tuspaia. E maua ia i tātou le ola, peitai. O le tau tala manino tuspaia o lau whirwhilinga.
o lau filfilinga I lo loto ma lo loto, e te ola ai ma manui ai. Sisifo tātou se tala whaingofie. Ina ua fofoe le tuan paneta. Na tuina le ei o le whatoanga e pule ai le ainga. Le urua I ainga na fofoina. Ma le nau te inga o le tua, ia maua le ola fia, ma le ola atani ola e whauva. Ai wai tātou I le whaingo le filfilinga le tangata, e te manino ai ma whamaunia e le upolu te spaia, e whaalango lo ola, e whaalango lo oti SISDAC, I lau filfilinga. Ina ua saure ngata whai mai, e moni e te rua lea ai, e sāla au umor whatuanga. Te moa tu se kenesim tau poito. Whai mai len, winga whane nee, winga mita o tangata, na te loe pule mea umana o mai e le toa. Mai le ai, la au uma e tanga, ai tasi ale la au, aua nei ma pai ai, aua nei ma ai ai, nei ma oti. Ia vai la tātou taua, tasi le la au versus le fato anga ato oma mea uma, sa fai e le filfilinga le nei ungari, eva mata. Na wheo hai le au man po, ma I le la filfilinga, o le ai mea uma ai tasi la awa sa, e ola e whava. Ai sau sa tani ma nesi filfilinga, a lua ai le la au le tasi, pei o lua ni atua. I uror filfilinga, ale urua I tangata, e ala ia eva, ai le la au na whaatonu e le atua, aua nei pai ai pe ai ai. Sisira la tātou Samoa, e whapena le whaoltanga wa saunia Iesu moe. Na maliu Kalvario e sio railo tātou whaoltanga, ai whaalango lo I ai le na whaoltanga, I lau filfilinga I le tai au le nei. Te le tātou wa lewa na lotu, ai le o mauti noa, e le o mautonu po whea anga I ei le wha moe moe. Nomra le si tātou ai, whai mai e whaatonu e le tua hala tau te ui ai, o ala le manuia. Peitai, e whai ar filfilinga I le loto tangata, I le ala e manao I ai o ia. O le lawe alau tātou, o ala o le tua, e whai asi vala ma ala o tangata. Pa whean whamonia, si sira tu se I seia tau poe lima suma le lima, a roro whai poe valu ma le iwa. Awa o manatu e le o tau manatu. O wala e le o tau wala. O whetalai mai ai owa. Awa e pea o na siri o na mawalunga o le langi le laulangi. O whaapea o na siri o na mawalunga o wala I o tau wala. Ma o manatu e siri o tau manatu. Sisira ta, o whaatusa le vaa mao le langi ma le laulangi. E whaapea na. Le vao ala o le tua, mau tātou wala. E whapena le vala o manatu o le tua, ma manatu o tangata. La lawa mai e le tua, ma whaatonu mai ala, e manuia ai SISDAC, e manuia ai ainga, e manuia ai tangata te totasi, peitai, e whai asi vala o tātou wala, ma ala o le tua. O na i ure o lau filfilinga, o le filfilinga o lau loto, e te filifili ai po le ala o le tua, po le ala o tangata. Ia e se wha maoni o le tua. Te pena e le tua launga, te le fololanga le tua tu speia. Au mea na ni nai vaenga. Wa e soi fuai leo langa nei, e whanau nau tangata I manuia o leo langa. Al fololanga le tua I lona nuu I le tino, o le awala I te manuia ai, e ala I leu stai. Si sira tu se te utene no me alonu ta upo e lua suma valu, ma le wheu mua ma le lua. A whai foi e te matua whaalongo si ufonga I ova ro tua. E ana e whai ana polo inga o malawa, o te whai atua ia te oe I le asole, o na wha siri ina leo oe I ova ro tua. I nuo malawa o le larolangi,
e maua fo e oe nei mea uma e manuia ai, e o lava ia te oe, pe a fai e te whaalongo le si ufonga o Yehova lo tua. Se sila tātou le aingo le tua, le folfolanga o whamonianga, le folfolanga o le ave whamemelo e le tua i lona no, fai mai a fai e te matua whaalongo le si ufonga o Yehova, ma e ana le atau le usitai, i polo inga uma e fai atua i le tua. O na alea, fai mai ona whaasiri leo oe le tua. E le ngata e whaasiri ina e le tua, ai te maua mea e manuia ai. Manuia ai i leo langa le. Si sire tātou, le aingo le tua. E sau sa tani, e whaapongi sālau wa ai, ina ia e misfocus i lo valawina mai le tua, ma le lua vā ma le tua, e ou me oma, le tua o manuia, le tua e ou le nei paleta. Mai tu se salamo le laralangi ma meo tumu ai, e a Yehova ia. Mea oma nei na Aoao, whaafutai le tua le tātou Taitai, sa ave le tua le poto ma le tamai, e Aoao ai lana whanau, Aoao ai nau whaingaluenga, ma whaasoa ai le kalesia le tua, amu ia oe SISDAC. Wa whaangaina soifua la no Taitai, whaamatala mai ai, le ala e whina ngalo le tua, e manuia ai peitai. O lau whiwhiringa, e te olai. O lau whiwhiringa, o te olai fo. O lau whiwhiringa e te oti ai. I o lau whiwhiringa fo i o te oti ai. O le vaenga mua muala le sona, a e fia manuia, fia tamau a inga, le awala leo au mai e le tua, o si tai le tua. Si o le lawe o tātou, e pepese i le tua, vivi i le tua, a e le usta i poro inga le tua, e le wha mahoni i wala aua le tua, ma le wha tonunga le tua. Te mantua fo i sauru. Pai tautu si Samuelu, wha tonu e le tua, ha uma a maleka, wha uma tangata o manu awane i eise me tasi e toe. O le hale me le o sau, o le pona inga, o le whatanunga. Pita i le manatu whaatangata, whai mai wa whaasau mai le tupo a kako. Whaasau mai e ma manu ki beti. Ai mai le Christian po le mafuanga. O manu ia, o na o le fautuanga le nuu. A mai ave whai e le taulanga i le tua. Wa whaalongo i tala tangata, tala le nuu. Wa wa ai mawalunga whapeolo la vā whaatupu, whaasau mai le tupu. O vi ingo le soifuanga. Ai whai mai le upo le tua ia Samuelu, whai a Saulo. E siri atu le fia o Yehova i le whaalongo i loo le taulanga. E siri atu le ustai a Yehova i loo le ngā o mamoe e te taumitai mai. E ka le sia SISDAC. E siri atu ia Yehova lo whaalongo i le si upufonga Yehova. E siri atu lo usitai i le fina ngalo Yehova i lo si siau me tau whai e Yehova. Lono inga o le hane me fina ngalo Yehova e ale i ana fionga e tuso ana tura fono ma ana polo inga o sitai ai whaalongo ai o na whaamanuia ne o le tua mo oe marawa inga ma whaasiri o Yehova. Ai le o lo whaakengengi lau whiwhiau o lo whauo ai te reu sitai ai o ai te le tangata e le lei mai lumo o vainga tangata so le alfa le to nunga ye pe alu na oia. Sa le kale sia le tua o le ese taimi. O le taimi e wha mamā ai no ainga ma le tua, wha mamā ai no tangata ma lo lua vā wha ngai ma le tua. Mana o mia e le tua ia ola usi tai dana e kale sia. Ola usi tai. O le kīlea e manuia ai i le soifuanga le nei, ma mea leo langa le nei. O le mau leo le mau masani. Ia manao le tua saa mai manuia i lana i kalesia, a o whawe lawe o tātou,
e le tonu, e le ustai. I sisira maraki e tonu fi koe vadu e sulu e fai tau Sapati uma. Pe whaoa tangata mea le tua au tau, o tau whaoa mea, a o tau fai mai. Nia eo mea o mātou whaoa, o tau whaoa me Sefuluai au tau mea, a toa ma Taulaga, o mtua whawhanoina o tau, o le no malawa, wa o tau whaoa mea, na o mea me Sefuluai au tau mea malawa i le whale tu ai mea, ina ia iai me ai lo whale, ma i o tau tofu mai a teau i le nei mea, ua fetalai mai ai o o au, pe o te re tō ina punya le langi mo o tau, ma se sa atu le manuia mo o tau, ina se ia siri o na tele. O le whawelawe o tātou le kāresia, e mānei ar whaalolongo pe a whaitau, ai le mo whaina talia, e le mo whaina ustai ai. E tau no le maure whapealota, se whai mai al Fai-Lauga, ia whai mai whai au, o Sefuluai ma Taulaga. A o ire i le folfolanga le tua, whai mai e te tofo mai, pe o te le tōpu poni o le langi, ai sa atu le manuea. Ai ala na hoi, ma mati tiwa le aingo le tua, e le usitai le folfolanga le tua. Ma sa nino whai atu se matou, whale lua e mo whale latai, senta mo whale latai e pia nei, a e whiawa ai manuia o le tua, tango i tofo le tua i le folfolanga le ua mai. Wha maoni lau Sefuluai, wha maoni lau Taulaga i le tua. Na whai mai lea, e tō e le tua pupuni o le langi, a e sa mai. O le si e whai Sefuluai, a e le se Taulaga. A o Sefuluai, e tō ai pupuni. A ave lau Sefuluai, wa te tala pupuni o le langi. A o sa mai, e le ese me sa mai, le ngalai te whaoa Taulaga, o le Taulaga e whai le alufa. Le ana le infe metu spei e tusikonito, o lea e tele lana e lulu, e tele foi lana e sere mai. A whaina e whaina o Sefuluai, e te tala le langi, a e reise me sa mai. Ona e fiu ale te lotu, se o ena e ese ma le lotu, e te le va ai whaamonianga le tua. Ai sea, e te le usitai, i le awala e manuia i lo aina. Manuia i le tino. E foi awala ua o mai, e manuia i le ola whalega, po le tū i la lea. A o tala noa atu, i mana onga le tino, langa le tātou te le tino. Te le tātou e ngā lulue ma o e whai me o ma, ono le mana onga whare tino. E mana o mie a inga, e mana o mie kampani mo whapotonga, e o ai le ka le sia le toa, e manuia le tū le tino. O le awala la le manuia i le tū le tino, wa o mai e le tua, e te ustai ai. O le vanga mua la o le awala e manuia i tangata, le wa o mai e le tua, o le ola usi ustai i le upo le tua ma le finangalo le tua. Al Faulave, e ilo fifilinga. E ilo fifilinga e fai. O le vanga lo na lua, o le awala e manuia i tangata, na tā pena i le tua. O le awala i te sā iri ai. O le awala i te sā i lia i le tua. Ai whaitau i le momosa mweru non tā upo e lua whai upo e Sisifo. Whai mai o le mea lea u whetalai mai ai ova le tua Israel. Na o whai atu la vai lo ainga ma le ainga o lo tama. La tau te whio hai o luma e whaavau. A o le nei. O whetalai mai ova. Ia mamao lea mea ia tia. A o e whaasiri ia tia. O te whaasiri ia te irato. A o e ino mai ia tia. E tau whaatau wa ina irato. O le tala lea, o le tala mamalama. I teimi o Eli. Na fola e le tua ia Eli. E whaavavau na whioa i luma o le tua lunai. Ai no wai hei me o tupu le whanau e ni mo veo se pango tai la ingo e ni. Whamai luleo le tua ia mamao lana me lea. No winga e leo e ngata ia e ni. A o te tala aina wanoa mo so se tasi
o le nu o le tua. O le tangata e sa ili le tua, ma whaasili le tua, whai mai o le tangata na e whaasili le tua. Le aingo le tua, siste, o whape I mai lau sa ilinga I le tua I le nei maitai. Whaamata o whaamua le tua, I mea umo o lo suifua. Po walona lua pe lona tolu le tua. Sa ili le tua. A leo tau tino le tusipaia, whai mai a e whaasili le tua. E whaasili oe le tua. Whaasili le tua. Le hawa noa sa na o eli, le ato o whai taulanga, le ato o whai tofi, le ato o whai whiau. Ai ua te tala le tua, mo so se tangata o lona noo, so se tasi o lana e kalesia, o e whaasili a Iova. Whape I lau sa ilinga ia Iova ina ni tae. Whaafonga le upo le tua, upo Yesu tu sia Mateo ta upo e ono whai upo e torsu manto. A ia o tō mua I sa ili le malo le tua malana ami o tonu. O na whao popo I nātu lea o ia mea uma ia te o tonu. Lea o whetalai le tua. Siste, wha mua lau sa ilinga le malo le tua. Sa ili le nami o tonu. O mea uma te mana ai leo langa nei, e whao popo mai e le tua. Whao popo mai. Wa ai lau sa ilinga. Le tua whai mai tu si e peru sutasi, whai upo e ono. A le ai se wha tua, e le ma whaina fia mai le tua. A e te tau I le alu watu o na tonu, o lai soifua le tua. Ia wailan mea mun, whai mai o ia, na te matua hatau ia mai, o e sa ili atu ia te. E se tau o le sai. Wheatu mato o whengaruenga I Samoa Upolu Sisifo, pia fuina, o ho le teimi, tātou te matua sa ili e turi vai. Paula le malos, vai asu te itasi e whai e fon te talo lo whengaruenga, Upolu Sisifo, tangi atu I le tua, whaamanuia mai, au mai le malos, a penal mana onga, bailo ainga, e le whaangaloina, tātou fitu tol fitu, Rai harlua, ai na fo ina I le tua I te tai le nāpur kalame, e ta pena ai le aingo le tua, wa reisi te. Le leo tai hao, lotu le fiafi, tasi a le tua, tau te au auna iai, tolu tasi pa ia lea, e whaamanuia I le SISDAC, pe a tātou sa ilia. E mai whaamtalanga le perfecta Jeremia, a whai ai tau sa ili mai ma o tau loto ato, tau te maua, le a kale sia, wa le eisi teime e whaatala noa ai, le tātou sa ilinga I le tua. Teime me tua atu li vai ai mo tātou loto, ai tangi le tua, e a mai malosi, I whainga tāo teime la tātou ui ai. Le whaangaloina nei tātou uso, whātou to lia I whaamai. Sa ili atu I le tua, mana tua le te oloa, malona ainga. Mana tua nisi o te itai o Matagaluega. Basa si lia, maua I mase ngase o a fia I lalanga. Mana tua sa ili le kalesia I le tua. Ai whai le tua le wawenga mo lana whanau. E nisi o le tātou ainga o le maua swafa, o lo whata o toria, tātou te tangi whatasi ma sa ili le tua. Pe meo le tua na te matua tau wia mai tātou. Awa mai le tua la wala I manui ai. Whatonu mai le tua wala tau te hui ai. Peitai. E whalangolango lo tātou ola ma lo tātou manuia. I le whilwhilinga o lo loto. Whilwhilinga o lo loto. Wa lava teimi sa tātou se ai. Teimi nei tātou te whaamoa lalo ai luma o le tua. O le vainga muni, o le ala na o mai le tua ma whaatonu mai e manuia ai. O le mele o le whanau fōina. Pōna ke. Te le tātou e lewa na lotu ai le li ua leo laka. Al fōtuanga le altu speia.
ia kopo mua fe po suvalu o lona finangalo na whanau ai lātou i le upumoni ina ia whai lātou ma whaapolo o ana lava mea na whai. Le kalesia le toa teimi whanau fōina i le tiofe mai Iesu i ane tonu a Nikotemo a le toi whanau le vai ma le nganga e le ma whaina sao le malo le toa. A le finangalo le toa na whanau i tātou le upumoni. Manao le toa i a vea i tātou ma whaapolo o ana mea na whai. New creation. O se fōwhanga fōu. Ina ia ma whai o na vea SISDAC a inga i Samoa, Amerika, New Zealand, Australia, ma so se mea i eira upumoni le tua, a vea ma whaapolo mea na whai le tua. Wareo toi ma mao le aso, ma tala ile langi a e fia mai. Ai au na whanau fōina. Ai au na whanau. Ma Iesu a le toi whanau, i le vai manenganga, i le ma whaina sao le mahalo le tua. Tolu upumoni ta ua le tuspeia. Lo upumoni le na whanau ai le kalesia. Umoni momoa Iesu. Ioane su whawhai upe ono. Wa whetara i atu Iesu i ate ia. O au nei le ala ma le upumoni. Ma le ola e le alua tu lava se tasi tama. Pe a le ui mai ate. Umoni le na whanau ai le kalesia le tua. Whanau ai tangata o le tua. Umoni lona lua le tuspeia. Ioane sufitu i e whapea ina i lātou la upumoni o lau fionga o le upumoni lea. O le upumoni moni o le tula fono. Salamo se lau suriva po se lau whalua. O lau amiotonu le amiotonu e whavau. O le mea moni fo i lau tula fono. O upumoni e whanau e tangata. Na muli lea ma soifua e ala i le upumoni e le tua. O mea whai mai ei Iesu, o mea nei manuia ai whanau le kalesia. O mea whai mai ei tuspaia, o alana e pupoto ai ma le lei le kalesia le tua. Le tu la fono le tua, e malu pui ai na e kalesia. Moni la ia na whanau ai, whanau fōina ai le kalesia le tua. E wera tātou le tā ua le whanau fōina le kumoni. A wai paua i o tangata, e o i le langi, e Faafeiloai mai Iesu li tae au li tae tū, o e tau sia le upumoni. I se e lua sumu le ono, a o lono whai upe lua, whai mai whamtalanga le tuspeia, i nā tō mai e o tō o pui, i na i au whale atua i le nuu a mi o tonu, o e tau si le mea moni. Tangata e tau sia le upumoni, e le ngata na whanau fōina le upumoni, a e orla ma tausi. Whe mai a tau tala ai e tausi. E le ngata e tau tala a e tausi. O le ala me o ia i nato e uru fale i le ai. Le tae au e ma tala i le langi. A e fio mai Iesu. SISDAC o lo tofi le nā. Te uru fale ai le ala ufa ma tala i le tua. O whea tu e haro tae au leo tau ufa ma tala. Awa mai ana nei vaenga e tau whai ei le Galuega tele sa fita i tunga i e tātou Taitai le au whai Galuega e ta pena mai le awana na whai e le tua ane whai mai le mauna au tu e tātou le sona e whaatonu e le tua mea tau te ui ai ane en whaatonu ma tu spaia a or whiwhiringa i loloto e te whiwhiri i le ala e te savali ai. Le le sona la tae au le nei. E mana o le tu he le kalesia ia ula usi ustai i lona finangalo. E le ngata e ula usi ustai i lona finangalo. A ia i loa sa ili maloto. O tāle taimi tātou te sa ili ai le tua i tuli vai le au manipo. Le mahalosi o le fili mana au o lo sau. Tātou sa ili le tua. Malona tolu, nua ruaenga muri o mai ele nei tae au. E au na toi whanau le kalesia. Whanau fōina. Whea le lalolangi o e ngā lue hei ma e tau tua i le tua. Ma Iesu a le toi whanau i le vai ma le nganga.
e le sau. Le taimi wha mamai lo lua waha ma le tua. Wha mamai lo lua waha whea ngai ma le tua. Te le taimi wha popole o e sa tani i lesi tangata. Ai ngalo lo tātou waha ma le tua. Le kalesia o le whiau le tae au le nei. O lau whiwhiringa e te olai. O lau whiwhiringa e te oti ai. A o le ala o le manuia, o le ala tātou te olai, a le uwhaatonu mai le tua ale lan tuspeia. Peitai, e ui na whaatonu le tua, a o le whiwhiringa o loloto, e manuia ai, e maalai ai. O le tae au le nei, SISDAC, o lau whiwhiringa e te olai. O lau whiwhiringa fo, o te olai, o no Yesu. Amen. Lo mātou ta mai o i le lang. Whaafitai o fionga na tuina mai. Mātou te sa ili ei maso e sua e nei tau. E ta pena ai lo mātou ainga. O eo ma whai o whaafonga mai lo leo. Ma sauni ai mātou mo le langi ma le ola e whaavau. Le tae au e matala i le langi ai e fio mai. E ave nātu lau whanau whaamunu. Ia le atua i o fionga. Ia i lo no o whai o whaafonga mai lo leo. Ia su ua ole mo mātou te talo tuai nei. Amen. Mātou tamai o le langi. Momole ni tae au o lo Sapati na mātou mātou le viinga ma le whaafitai i lau fio. Sa e Taitai, sa e pui i lo nuu i le neiva yasu. Peitai le nei tae au o lo Sapati PAIA. Whaatumuleo mātou loto i le fia. Mātou tia vatu ai le whaamanu o le whaanetanga. O le vi inga ma le tampua inga i lau fio le nei tae au. Mātou no umai le sauninga o le launga o le mea pitusili o na PAIA. Le mātou talo le nei tae au, wala aulia lau fio, whaatasi mai a te i mātou. Ia whapenao na mātou talia ina le fiau, e ala mai lau a fiong PAIA i le nei tae au. Whamangalo mai a te i mātou, o le mātou wole atu le ilo sua fa Yesu. O Yehova na fetalai ala i lana fionga. E ala i Sefuluai ma Taulaga. Pau ale o le mea e te tofo i nai Yehova le atua. Ai o le ala fua le au whatatia mai e le atua. Sefuluai ma Taulaga. E manui ai oe, manui ai lou ainga. O le taimile nei o le whaamau popoina o Sefuluai ma Taulaga.
Pe whaoa il tangata mea le atua, a outou, ua outou whaoa au mea. A ua outou whai mai, nia e au mea ua mātou whaoa. Ua outou whaoa mea e Sefuluai a outou mea, a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina outou o le nuu umalawa, a ua outou whaoa au mea. Ina au maia mea e Sefuluai a outou mea umalawa i le fale tuuai mea. Ina ia iai mea ai lo fale. Ma ia outou tofo mai ai a te au le nei mea. Ua fetalai mai ai o Aoao. Pe o te leto ina pupuni o le langi mo outou. Ma sa atu le manuia mo outou. Se ia silisili o na tele. Lo matou tamae o le langi. E paia lava oe i o Aoao. Ile nei tae ao, ua mātou lafoina Sefuluai ma Taulaga. Mātou ole ia te oe. Ia e whaapaia ina Sefuluai ma Taulaga. Au ālau ngā luenga. Ia e whaamanuia ia i lātou na lafoina Sefuluai ma Taulaga. Whaamanuia i whanewhainga luenga o lo ngā rurue ai. Whaamanuia i o lātou ainga. I lo lava suafa Yesu. Amen. La tātou tāpua i atu i le atua i le nei tae au. Momua i le nei tae au na tātou avele vi inga ma le whaaftai i le atua. Whaaftai le lofa ma le anga le leo le atua i le na tausinga. Lunga ia te i tātou, ua mawhai o na tātou waulia mai ai, i ele nei sapati mua o le nei masina. Lei se tala e Papalii na i tātou, peitai, o na le vi inga i tātou te ave i le atua, i le nei tae au. Si whiwhianga ia te au le nei tae au Faafeiloaiga atu. Si o tātou Taitai a Pastor Wili Papu, le whalitua i antiana le nei tae au. E le suafa manu malo le tātou matai. Malo tau, malo le ono sa i le Galuega le atua. Le ngata fo i le asui o le World Council le nei tae au. Le au Tusitusi o le tātou Galuega le sunga i Papalii, whalitua ma le ainga i le nei tae au. Vi ia mawhaftai le lofo le atua. I lana tausinga i lau sunga i le nei tae au whaatalo whātu suafa malo le tātou matai. Le whangaluina foi le te waloa le tātou Galuega i le nei tae au le whalitua ma le ainga. Tali tono lo iai le lofa ma le anga le leia o le atua. Ie whapenao na toi whafo isia le malosi. Au au nai mo le atua i le aso ma le aso. O se fianga i Faafeiloaiga atu i lau sunga i le nei tae au. Le whangaluina i a Taitai o Matagaluega. Lau Whaingaluega PAIA le atua o le vasenga o tue ina. Tātou talavou halo ma tātou whanau. O se fianga i le nei tae au le Sapati. E whaapea toi le suafa manu malo le tātou matai. Tā lofa lava. Mawalunga i le vi inga le atua i le nei tae au, i le vi inga ua SAUNIGA.
se talo. Lo matou tamai o le langi. Wala ulia la ua fio ile nei tae au. Whaatasi mai la ua fio i whapena o nalu male mana le fia au le nei tae au. Toi lu i tau wina ai le mātou au nanga mo la ua fio. Whamangalo mai a te i mātou ile nei tae au. O le mātou wole atu ile ilo suafa Yesu. Amene. A whaina mai ia le pelua le atua ile nei tae au. O se tusi o le amaua mai ai ia se whiau mo i tātou mai le awhionga pa ia le atua. E maua le tusi o e peru a olona mta upo e sifulu ma le tasi. Olona whai upo e sifulu ma le tasi. Ma le whai upo e sifulu ma le lua. Mau au tū mo le tātou launga i le nei tae au e mau ma le tusi o e peru a olona mta upo e sifulu ma le tasi. Lona whai upo e sefulu ma le tasi, ma le whai upo e sefulu ma le lua. O le au whai tauina ia le awhionga pa ia le atua i le nei tae au. O le whaatua tua fōi, na maua i e Sara lava le malosi e whanau ai. Na whanau fōi o ia ina ua mawae tausanga o lona malosi. Awana manatu o ia e whaamaoni mai o ia na fola mai, sifulu ma le lua. O le mea lea, sa tupu mai ai le toatasi, o ia fo'i ualata ina oti. O le toatele lava pei o fitu o le langi, pei o le oleone fo'i i le matawhanga, e le mawhai taulia. Olo iai ia le ngangana whaperitania i lungo le tātou lau papa. By faith, Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithfully who had promised. 12, therefore, from one man, and him as good as dead, were born as many as the stars of the sky, in multitude, innumerable as the sun, as the sand which is by the seashore. Le nei tae au, o lo whapena o na mo mai i le tātou mauautu i le whiangai ngā fau. Peitai o lo o maua i le tana lea i le whiangai ngā tuai. I li tusi o kenesia alona mta upu e sefulu ma le lua si e PAIA ia le mta upu e lua sefulu ma le tasi. O lo whapena o na au mai ai i le tala i a Sara le ngata fo i lea o Abraham. Tari tonu e maue i tātou le tala mai le awhionga PAIA le tua. Peitai o na i vaenga tāua e tusa e malisi o manga o le tātou mau i le tai au le nei. Ua whapena o na tui na mai ai ele atua ia ni folanga ia Sarah ma Abraham. God made a promise. Whai mai o le awhanau mai ia Sarah. Le tamatani ma whaingoina ia o Isaako. Ma wale le tusi o kenese e sefulu ma le fitu alona whai upa sefulu ma le lima se ia whaangata le sefulu ma le iwa. Le ngata fo i lea e tu sai ma le awhionga PAIA le atua whai mai na avea ai i la ua matupunga o nuu e tele. A father of many nations. O le upu e whaata waina i le tae au le nei o le upu lea the promise o folanga a le atua. God's promise to his people. Mai ua maua i le tae au le nei o le folanga a le atua ia Sarah ma Abraham. O le awhapena o na whanau ma ia Sarah le tamatane e whaingoina e ia Isaako. Whautuina i le whiau le tae au le nei le tātou au fia. O folanga a le atua e sili atu lo whaafitauli a le tangata ma le soifuanga le nei.
ua pele le nei tae ao, fai mai e le autu o le tātou launga, o folafolanga a le atua, e sili atu lo o faafitauli a le tangata, ma le soifuanga le nei. Oh, God's promises are bigger than our problems. God's promises are bigger than our problems. Ili tuisio kenese sfulma le lima alona fai upe tolu, o lo ilungo le tātou lau papa. O lo whapena o na amai eise mana onga mo I tātou, e tusa ai ma le tala I asara ma aperamu, fai mai I le whamtalanga le fai upe tolu. Ua whaapea foi a aperamu, whauta, ua e le fua ia mai a tia usa ufanau, whauta foi, e fai mo usuli le tangata ua whanau I lo ainga. O lo iai I le whaafitauli, o lo whailoi na mai aperamu ia te I tātou I le matau pe sfuru malilima, fai mai ua e le fua ia mai ia te au sa ufanau. Ai fai mai ia le kenese sfuru malilua a alona fai upo e lua. O te whaia oe manu tele. O te whaamanuia foi I te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. E manuia foi oe. Oi ese le matango fie. O folofolanga o le atua mo le tamaia aperamu. Fai mai o te whaia oe manu utele. Aperamu o te whaia oe manu utele. O te whaamanuia foi ia te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. Ai whai mai le vaenga mua e manuia foi oe. Ese le matango fie o folofolanga le atua. Sa whapena o na tuina atu ia sara ma aperamu. I te tono o le nanga luenga. Po le teimi o le nanga luenga. E iai ia vaenga e tolu o le tātou launga I le nei tae au. Vaenga mua the promise. Vaenga mua the promise. Vaenga lona lua the problem. Ma le vaenga muli God's solution. God's solution. Ala tātou antu le vaenga mua o le whiau I le nei tae au. Vaenga mua I le tae au le nei the promise. O le folofolanga a le atua. A whai tātou te o le tusio kenese sfuru malelua. Amata mai le kenese lo na matau pe sfuru malelua. Se e PAIA ia le matau pe lua sfuru malitasi. O lo tātou wa ai ei whaamunianga po folofolanga le atua. Ilana au na whai mai ia le kenese e sfuru malelua. Whai upe lua maletolu. Fai mai ia le whamtalanga le whionga pa ia le atua. O te whaia oe manu utele. O te whaia oe manu utele. O te whaamanuia fo ia te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. E manuia fo I oe. Fai mai ia le whai upe tolu I le tae au le nei. Fai mai o te whaamanuia atu ia te I lātou oe whaamanuia mai. Ia te oe. O te whaamalaia foi ia te I lātou o e whetuu ia te oe. E manuia foi ia te oe o ainga uma o le nei lalolangi. Se langasna tau whaamene I le nei taeo. Le matango fie o folafolanga le atua mo sara ma aperamu. Whai mai le kene se sfuru ma le fito lona whai upa sfuru ma le ono. O te whaamanuia foi ia te ia. Ma o fua ina atu foi se ata lii mo oe, mai a te ia. O te whaamanuia lava ia te ia, e whai foi o ia, ma tupunga o nuu, e tupunga mai ai foi ia te ia, o tupu o nuu. Tali tonu le nei tae au lea ua tātou maua, le folofolanga le atua mo sara ma aperamu. Whai mai, o le afa pena o na whanau mai ia sara le hatali. E wha pena o na tupunga mai ai o nuu, e tupunga mai ai foi
tupu onu. Se alanga stanto fa amene ile neitaya. Fola ale atua mo sara ma Abramo. Ese le mata ngofie ke nese sefulu male malu alona fai upo sefulu fai mai ona fa apea atu lea oia. O te toe foi mai lava iate oe i le la tausanga. Fa auta foi e fa nau mai lauava o sara o le tamatani. Se alanga santo fa mene ile neitao e fa nau mai lauava o sara o le tamatani o le folofolanga le atua the promise a faila tanto te va ai le taia o le nei le folofolanga le atua mo sara ma Abramo e fa pea ia lana luna le taia o le nei e fa nau mai a sara le tamatani lua o le a fai o ia manu tele tolu e tupunga mai e fo i tupu o nu. E se le mata ngofie o le folofolanga le atua mo le tangata. Fa mata le taia o le nei e tutusa i tantou masara ma Abramo i le nei taia. E tofu lava i tantou ma folofolanga e ala mai i le atua. O me fa pena ona Fai-Lauga mai e le atua. Mea o le atutupu. I le soifuanga o lo tanto soifua ma tanto wolai. O pele le neitu la o le taiao, le Sapati PAIA o le atua. Fai mai e le tusio Ioanes fulu malfalo on fai petolu. A fai foi o te alu ma sauni se me eno no foi o to. O te toe sau. O te talia foi o to. Ie fatasi mau. Ina ia iai o to. Ile mea o te iaia. God's promise. O le folofolanga a le atua. Fa mata le taia o le nei. Ua e iloa le folofolanga a le atua. O te alu o te toe sau. God has given to each one of us the same promise. I will go and prepare a place for you. I will come again and receive you unto myself. E tā ua I ele vaenga momoa I le tae ole nei aisia o folafolanga le antua. E whaapena o na whaataunu uina I le olanga o le tangata au auna. E tofu I lava I tātou ma le vala au I le tae ole nei ua vala uina I oe mau. I le ekalesia le antua. Ua le to iei se taimi I le tae ole nei. Ua le to iei se taimi I le soifuanga o lo tātou soifua ma tātou wola ai. A iei I le folfolanga le tua. O le wha moe moe lea. O le langi ma le ola e whaavavau. I will go and prepare a place for you, but I will come back again and receive you unto myself. Ese le mātango fie o folofolanga a le atua. E sili atu folofolanga le atua o lo whaafitau li o lo tutupu I le neila lo langi le tu mau. O folofolanga ia le o tātou vaaia I le tae au le nei. Ai sei tātou watu e tātou te vaai I whaafitau li. Vaenga mulona lua o le tātou launga I le tae au le nei. The problem o le whaafitau li. O lo o maifo I te tono le fionga PAIA le atua. I whaafitau li. E whaapena o na ese aile vaai le tangata I folofolanga le atua. Fai mai ele kene se sefulu malfito lo fai pa sefulu malfito. O le atato fai tau faatasi lo ilungo le tanto lo papa. Ona Faapa'u faole o Abramo ua ata. Ma faapea I fo I lona loto. E whanau mai ea se atali I le tangata. Ua se lau ona tausanga. O saura foi e whanau ea. Ia ua iwa se fulu ona tausanga. Pai fui la tātou le whanau le atua I le tae aole ni. A o whaapena o na amai ia folofolanga le atua ia sarama Abramo. O loo iai ia fesili ia e lua. O loo whaapena o na teu I le loto ma le mafofo Abramo. Fai mai.
e whanau mai ea se atali i le tangata ua se lau o na tausanga. O Sara foi e whanau ea ina ua iwa se fulu o na tausanga. O le tangata o ola i se o langa masalo salo. O le tangata e le tali tonu i le atua o lea au nai. Whaamata i eite me o le soifuanga le nei e whaapena lau au nanga. E whaapena lau au nanga i le atua. E eite me tātou te masalo salo i le atua o tātou au nai. Ma tu fesili e le Galuega le atua. O folofolanga le atua. E sili atu o lo whaafitauli. Ale whaafitauli le o nofo ma aparamu. Whai mai ele kene se sifuru male malu. Whai upa sifuru male tansi, sifuru male lua. O aparamu foi masara. Ua mātutua i la ua. Ua tele o la tausanga. Ua mawae foi ia Sara le tu o whawhine. Ona ata le mu wai lea o Sara. Ua whaapea. Ua au loo matua. E ia te au ea le fia. O la ua li foi. Ua toi ina o ia. Le tae ole nei le tātou au fia. O le vaai o le tangata i le folfolanga le atua. E folinga mai o se me e le mawhai o na whaatinoina. Sara ma aparaamo Sara o le a whanau mai a te oe le tamatane. Ai fesili ia aparaamo i le tae ole nei e whanau mai ea e se atali i le tangata ua se lau ona tausanga. Age problem. O le vaaile le ua vaai e aparaamo ma Sara. Fai mai ia le kene se sifulu male malu. Fai mai ua mātutua i la ua. Against the odd. They are getting old. Fai mai ua tele o la tausanga. Ua mawae foi ia Sara le tu o whawhine. Her time of bearing child is finished. Ua uma. E le mawhai o na toi tupu. E le mawhai o na toi whanau. Mai se tama ia Sara. Ai vai foi la tātou le me tupu le tangata e le tali tonu i le atua. Fai mai i le la tali. Fai mai e foi le afionga pa ia le atua. O le la tali i folofolanga le atua. Fai mai, ona ata ai lea o Abraham. Ona ata le mu ai lea o Sara. Se ese le mata ngofio le launga le taiao le nei. E whaapena lava winga o le tangata e le tali tonu i le atua. E o lava i folofolanga le atua ua ata i ai. E le tali tonu e mawhai o na whai e le atua lea au nai. Whaamata fu i le tae au le nei e whaapena le tātou au nanga i le tele o taim. E ei me tutupu mai tutono la Galuega e le mawhai ona tu whaatasi o tātou loto ma tātou mawhauwhau. It is impossible ona tātou ata i le i folfolanga le atua. Ata Abrahamo, ata Sara. Aisea, le atua e le mawhai ona tupu se mea whapena. Ai ua ngalo ia Abrahamo. Le atua le na tala noa mai ei le kenese sefulu ma le lua. O le a whai o e manu utele. O le au whaamanuia ia te oe. Ua ngalo ia Abrahamo le atua le au nai. Ua ngalo ia Sara le atua le au nai. Doubt has clouded their mind. Ua whapena ona pongisa i le lava ai aisea. O le talitonu. E te o tele fo inisio e tātou o lo whapena ona au na. Ile atua ile le talitonu. Nalo iai lava e wha taunu uina. That's it. Sau le lotu to e foi. Ai peitai. Wha amata folofolanga o le atua ile nei taeo. E te talitonu ai malau loto atua. E mawhai o na whai e le atua. Lea ua mai e le lisio o vaenga o le whaafitauli. E whaatatau lava i tūlanga o le physical body of the human being, it is impossible
Ai vai foi la tātou le tātou au fia. E le eise me le mawhai. I le atua lea tātou te au nai. E le eise me le mawhai e le atua lea o te au nai. Lea e te au nai. Le eise me le mawhai. With God, everything is possible. O te fia whaongaina ia le picture illustration nei le nei tai au. O le tele o teime o le soifuanga le nei e whaapea ia le ata o le o whaapena. O na tupu i le savalinga o le tangata kerisiano i le vā o ia ma le atua. Talu ai o le whaafita uli ua tupu mai. Ua ngalo ia te o e fola matangofia o le atua. O le ata mua le alo ilungo le tātou lau papa. O lo iai ia fola le atua. God's promises versus faafitauli problems. Ai ia le catch o le ata le taiaole ni. E sili atu fola le atua le mafuanga fuina o nae e faatele atua le ata. E tau atua ia te oema o le taiaole ni le taua fola le atua. Le taua le faatuatua le tangata i le atua. Ai titi lava ia le tu o faafitauli. Whamata oe le anta mua le taiaole ni. God's promises is way bigger than your problems. E peia le anta le ilungo le tātou lau papa. Sili atu le folanga le atua. E sili atu folanga le atua lo faafitauli. E vai fui la tātou le anta lona lua. Ua sili atu. Faafitauli lo folanga le atua. No tango tu i le anta na le folanga le atua. Ua la ititi aisea. Ua mamafa tele i le tangata la na faafitauli problem. Problems become bigger than God's promises. Awane ia te tātou le langona le taiaole ni. E sili atu ona te tele ia faafitauli. Lo o folanga le atua i le taiaole nei no. Pe o le autu o le launga le taiaole nei le tātou au fia. E sili atu folanga le atua. I faafitauli o le tangata. Ma faafitauli o le soifuanga le nei. Tātou maua le tusi o kenese sifulu ma le ono. Alona fai upu mua se e whaangata le sifulu ma le ono. Olo iai e le tala e whaatatau le tali. E whaapena o na whaatinoina e le tangata. The person's solution. O le tali na tue tali ei Sara ma apara amo i le la whaafitauli. Mai olo o mai le mta upe sifulu ma le ono. O le tusi o kenese. Ile auauna sa pena ona auauna mosara. Ele leili tanto antutuso Genesis full maleono. Genesis full maleono. Olo iai ele auauna asara eswafa ya akara. Ua iloa e sara ma apara amo ele mafai ona whanau sara. Ona whaapea maile sara ya akara lana auauna. Ole atu e na atu apera amo. Ia mawhai o na maua mai ai e se lantama. Le tātou te iloa le tala. Ua whapena o na whanau mai ai i Samaeli. Ia akara. Ole solution o le tangata po le fofo o le tangata i le whaafita uli. Lea ua whapena o na whaatino ina i le teimile nei. E tā lofa o la ia ile atua o lo ia ile fofo. Ai vai foi la tanto ile tanto o fia. O le ata tonu lava le o le tupu i te tonu o le kalesia le atua. E ia ile wala le atua e mawhai ona fofo ina ile whaafita uli. Ai toi foi lava le tangata ile itu o le tino. Ma tau mawhai lava ia ilana malosi, ilana poto, e fofo lea whaafita uli. Ai peitai o le ata le ua mai le tae ole nei. E le mawhai o na fofo e se tangata la na whaafita uli. Ua na o le atua, ua na o Yesu.
e mawhai o na tātou mawai le toa file mo. Awane a vea whaafitau le o le soifuanga le nei, ma mea o le a whaapena o na whaala i titi ai lau wa ai. I wholofolanga ua whaapena o na tuina mai e le atua mo oe maa. Le tusi leo kenese e se fulu maleono o whaapea mai ai, ua whaapena o na toe foi le tangata to his or her own solution in life. O le itu o le tino, the human solution. O le tele o taimi te tono nga luenga le ato, we try to approach the human solution. Ai ngalo ia te oe, God's solution. Ngalo ia te oe mao, e le fofo le atua, e manuia ai le tangata. Vaenga mulimuli o le tanto fi au le neitai au. God's solution. The best solution. O le tali po le fofo le atua i le whaafitauli. Whai mai ele e peru sefulu maritasi, sefulu maritasi, sefulu malelua le tanto mau autu. O le whaatua tua foi, na maua i e sara lava le malosi, e whanau ai. Ua tato toi foi tua le whengainga fou, le tusi e peru. Whai mai na whanau foi o ia, ina ua mawai tausanga, o lona malosi, awana manatu o ia, e whaamaoni mai o ia, na fola mai. I o e le tato o fia i le tae ole ni. This is God's solution. O le tali lea le atua. Ia Sara ma Abraham o le whaatua tua o Sara. Ua mawhai ai. O na whaataunu uina le folanga a le atua. Whaamata i le tae au le nei le tato o fia. O le whaatua tua fo i lea a oe mau le tae au le nei. E whaapena o na whaataunu uina i folanga a le atua. A le whaafitauri. O le tato le tali tono. God's solution is the best solution. God's solution is the best solution. I whaafitauli o le nei o langa whai mai le perisful maritase lo na whai upeono wa tanto iloa le nei mautaua a le ei fo i se whaatuatua e le mawhai o na fia mai oia awa e tatau i le aluatu i le atua o na tali tonu o lo o soifua o ia foi na te tauia mai o e matua sa ili i ante ia. I o e le tanto o fia i le neitula o le sapati PAIA o le atua. E le ai foi se whaatuatua, a le ai se whaatuatua, e le mawhai o na fia mai i le atua. Whaamata ele o au, ele o oe, ele o i tātou lea i le neitaia. O tātou o le tangata o le whaatuatua. Whapena o na tātou talitonu e mawhai o na tātou whaia. I le fisosoani mai o le anganga o le atua. Ele mawhai o na tātou whaia to tasia le Galuega le ai. O le tātou whaalangolanga atu i le atua. E whapena o na fisosoani mai le atua i ante i tātou. Whai mai le lukore ni te tolo lona whai upe whai se le tāu o le nei mau. O lo ia te i mātou le nei whaatuatuanga i le atua o nao keriso. Whai mai le whai upe lima. A wā e le mawhai pe a nao i mātou. O na mana tu natu i se mea. Pese ai na ia te i mātou. A o le atua e mawhai ai e i mātou. Le tae au le nei le tātou au fia. O le tali whaingo fia e le i o tātou whaafitauli. Ua na o le atua e mawhai e o na tātou whaatinoina. Ua na o le atua e mawhai e o na tātou whaataunuina o na wholofolanga. E sili atu le mātango fia wholofolanga le atua. Tātou wola ma tātou savavali e. Pe a whai e tātou te whaalango i ante ia. Le tātou launga i le neita e au. O loo mai aine le sona tāua mo i tātou. Ia whapena o na tātou whaalango i le atua. O na wholofolanga mo oe mau i le aso ma le aso.
when God speaks, it will be achieved. Fai mai atala noa ia le atua, a fai le atua se me e whaataunuina. It will reach its success i le soifuanga le nei. E iai ia le tūlanga le awani o tātou ata i folfolanga le atua. Na iai ia le tangata le tale tono e fie te le whaile vaenga le. E ata i folfolanga le atua. Not with this God. Aisia, o le atua le tātou te au nai. O le atua e le ai lava seisi atua. I lunga atu ia te ia. O le atua e alofa. Ia te oe mao i le neitai au. Fai mai ia le tusi lea o Ioane e tolu o lon fai upes furmane ono ese le tau o le folfolanga fo i le atua. O ia au mailo na atali e to tasi. Ina ia le whanau se tasi. A ia maua e tātou. Le ola e whababau. Fai mai ia le au tu o le tātou. La unga i le neitai au. O folfolanga a le atua. E sili atu lo whawhita uli. A le tangata. Ma le nei soifuanga o lo tātou soifua ma tātou ola. Yes. E sili atu ia folfolanga le atua. God's promises are bigger than our problems. Iai le alofa maleanga le leo le atua. Suafa Yesu. Amen. Lau saunia tātou i se talo. Lo mātou ta mai o le langi e vi ia lau afio i le neitai au lau Sapati. Faafetai mo le whiau le neitai au o whailea ma whaamanatu ia te i mātou. E sili atu folofolanga lau afio. Lo whaafita uli o le nei soifuanga o lo mātou soifua ma mātou olai. Faafetai au folofolanga ia te i mātou e ala mai lau afio nga PAIA. E iei teimi e whapena ona vai ai o mātou loto. Sau ai le musu i le mātou o nanga mo lawa fio. Ai o whaile ma whaamanatu ia te i mātou. Na o lawa fio lau. E manuia ai le mātou tau mo whainga. Whaafetai le tala ia Sara ma Abraham. O le tangata i le whaatuatua i lawa fio. Au te whaamanatu mai le neitai au. Whapena ona fia mai lawa fio. O le mātou talitonu, mātou te iloa, e mawhai e lawa fio. So se mea lava i lalo le lale nei. Whaafetai mo hou whaamanianga le nei tai au. Whaafetai mo le upfolofole le nei tai au. Whaamangalo mai a te i mātou. O le mātou wole atu le ilo suafa Yesu. Amen.